Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita dimasukkan oleh Allah pula dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah sabdakan, nikmatani mabunun fi ma katsirun minan nas as-sihhat wal faragh. Ada dua nikmat yang banyak manusia melupakan dua nikmat tersebut, yakni nikmat sehat dan waktu luang. Tapi kalau termasuk kemarin itu sakit pilek nih. Jadi pilek beler gak iso ngaji beler. Iki belere wis mari yo ngaji masuk nih. Insyaallah besok masuk Pak. Muga-muga gak beler meneh sesuk kan ngono. Jadi besok rencananya juga masuk ning Jatirogo. Tapi yang jelas setiap musibah apapun sekecil apapun yang terjadi pada diri pribadi kita maupun secara umum itu adalah akibat perbuatan dosa kita. Jadi itu pasti yang jelas seperti itu, karena Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman, wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum wa ya'fu an katsir. Terus Allah Subhanahu wa taala dan musibah apa saja yang terjadi yang mengenai kalian maka itu hanyalah disebabkan perbuatan kalian sendiri, perbuatan kita. Mulane sampai ning nggone hadis Riyadhus Shalihin sing kemarin niku dijelaskan bahwa sampai kita itu kena duri, itu adalah penebusan dosa. Jadi ketika kita kula sering sakit jare Pak Harjito, wong sehate ngono kok lara-lara terus. Ya kan ngono. Padahal kula riyen niku jarang sakit, Pak. Mulai kemarin terkena corona kemarin niku 1 tahun yang lalu niku, nggih. Kena lambung kula niku nganti sakniki niku diluk-diluk sakit kula. Nah mungkin dosa-dosa kula sing lampau belum diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dosa yang sekarang diampuni oleh Allah lewat sakit. Mungkin seperti itu karena musibah sekecil apapun yang terjadi pada diri kita itu penebusan dosa terus meningkatkan derajat Wong nek wis gak dosa ditingkatno derajat karo Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana anak-anak iki nek dikai lara iki ape mundhak akale. Ya cara wong ya mundhak derajate nek wong wis dewasa kan ngoten. Tapi yo kudu harus ikhlas menerima dan sabar Muga sakit itu pasti ada hikmah. Termasuk musibah gede pun pasti sebagaimana yang terjadi di Cianjur gempa begitu dahsyatnya itu. Gak mungkin itu hanya hitung-hitungan lempengan ini itu saja, ndak mungkin itu. Karena apa? Karena ulah perbuatan manusia. Secara umum manusia sudah durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah mendatangkan musibah Sebagaimanapun kita itu banyak dosa, makanya kadang setiap minggu dikei loro katisen, dikei pilek, kadang setiap bulan dikei, itu hanya sebenarnya penebusan dosa. Gak mungkin kita luput dari dosa Karena apa? Karena Allah Subhanahu wa taala sudah mengisyaratkan dalam sebuah hadis kutiba ala ibni adam nasibu minaz zina. Telah ditetapkan bagi anak Adam itu bagiannya dari zina.
Mudrikun dzalika la mahalah, dia tidak bisa menghindari tersebut nggih. Pasti kebanyakan manusia berbuat salah nggih. Al ainani zinahuma an-nadhar, dua mata zinanya melihat. Sopo ning kene antara jamaah nek kadung melihat misalnya sing lanang nggih, sing cowok. Kadung melihat cewek terus iso nundukno pandangan sinten? Biasanya kebacut mesti sithik. Nah, itu juga sudah dosa nggih. Maka kita sulit untuk menundukkan pandangan itu sulit sekali nggih. Ketika sudah ada di depan mata, apalagi ketika di pasar, apalagi ketika di jalan-jalan nek wayah sore kadang sing metu malah sing menor-menor maca kanggo metu niku. Sulit kita untuk menundukkan pandangan dan itu sudah dihitung dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang dihilangkan dosa tersebut oleh Allah lewat wudu, bisa lewat sampean melaku terus kena duri, bisa sampean kesandung nggih, bisa pilek, bisa batuk dan lain sebagainya nggih. Karena kita nggak mungkin luput dari dosa nggih. Al ainani zinahuma an-nadhar wal udunani zinahuma al-istima', telinga mendengar ngrungokno wong ngrasani nggih. Ngrungokno wong ngrasani malah dosa Pak nek sampean ngrungokno. Nggih, nek sampean tinggal nek ana wong ngrasani nek sampean gak wani nuturi misale ditinggal nek sampean rungokno sampean melok kena dosa. Ya iku mang dikei pilek akhire kan ngono. Banyak sekali nggih tapi gak pilek tok nggih. Termasuk kula setiap kena sakit pasti ingat dosa-dosa yang diperbuat nggih. Pasti ingat kita nggak mungkin luput dari dosa tersebut nih. Ojo gaya muni, oh aku gak ndek dosa. Dosa kok apa ya Allah, pokoke loro terus gak iso. Gak mungkin kita tak berdosa nggih. Nggih. Pidana dengan ujian. Itu enggak dosa tapi diuji. Monggo ta'ala alam keterangannya iku panjang nanti iku keterangannya iki. Jadi nanti antara penebusan dosa, ujian dan nanti masuk kategori adab nih. Dan itu nanti ada tanda-tandanya tersendiri, itu pembahasannya tersendiri. Kemarin pernah tak bahas panjang di bakalan yang dulu nih, yang lama ya Pak nih. Jadi pernah dibahas nih. Yang jelas itu ada bedanya nanti di keadaan kita nih. Tak kasih contoh misalnya seandainya itu adab atau penebusan dosa misalkan nih. Ketika sampean berkena sakit, ternyata dengan sakit tersebut sampean semakin tidak dekat sama Allah. Nggih, sampean salah satu contoh nggih, tak cuplikan kemarin yang pernah saya jelaskan nggih. Jadi misalnya jenengan sakit nggih, bareng sakit malah tambah berbuat maksiat. Sampean diuji kesulitan ekonomi juga malah semakin berbuat maksiat. Itu menandakan itu bukan ujian sebenarnya, menandakan itu adab dari Allah Subhanahu wa taala. Di antara contohnya seperti itu nggih. Tapi ketika sampean kena sakit, kena ujian, misalnya orang ini kena gempa langsung ingat Allah Subhanahu wa taala, langsung tambah semakin khusyuk, maka itulah penebusan dosa. Dia semakin ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya seperti itu nih. Keterangannya panjang, ada pembahasan tersendiri nih nggih. Ingatan nggih, dadi nek sampean sakit kok malah eling Allah, eling dosa-dosane, itu menunjukkan penembusan dosa. Tapi sampean sakit tambah semakin berbuat maksiat, malah semakin malas nggih. Setelah sakit wis sembuh juga malah semakin malas beribadah, semakin belarah, maka itu menunjukkan adab dari Allah Subhanahu wa taala, adab yang disegerakan di dunia sebelum di akhirat, seperti itu nggih. Non, sekarang kita untuk masalah dosane apa itu urusan Allah Subhanahu wa taala, kadang kita tidak tahu, nggak perlu meneliti. Yang penting kita harus sadar bahwa itu akibat perbuatan dosa kita. Secara umum seperti itu. Secara umum. Sekarang ganti bab baru nggih. Nah, kula iku tesih pilek tapi awake pun enteng pun mboten belir ngoten. Jadi ditakoki Pak Suratman nih. Pripun Mbah Bangilan ngaos? Ngaos. Babu maja'a fi himayatil Mustafa. Babu mau utai kebab mertelake perkara ja'a kang teka apa ma fi himayatil Mustafa ing dalem membahas tentang penjagaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam janabat tauhid nggih, melindungi sisi-sisi tauhid nggih. Wasadihi dan menutupnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulla tariqin, pada setiap jalan, yuwasilu yang mengantarkan apa kulla tariq, setiap jalan mau ila syirki, kepada kesyirikan. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking sayangnya terhadap umatnya, beliau itu menjaga dari berbagai macam sisi-sisi tauhid itu dijaga oleh Nabi Muhammad SAW, dan beliau menutup
setiap pintu jalan menuju kesyirikan ditutup oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggal kita mau mengikuti petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maupun tidak. Ditutup oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Karena ketika kita berbuat dosa itu termasuk nanti kita akan sengsara di dunia dan akhirat. Karena apa? Di dunia pasti ada tadi ujiane berupa siksaan dari Allah Subhanahu wa taala, berupa musibah dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi di dunia bisa berupa seperti itu ketika kita berbuat dosa. Di akhirat ketika itu berupa adab sehingga kita masih tetap berbuat maksiat terus menerus, yakni orang tambah sadar, maka di akhirat akan mendapatkan siksa dari Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi Muhammad menjaga kita dari hal yang tersebut. Saking sayangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangan sampai kita ada yang kena adab dari Allah Subhanahu wa taala. Wa qaulillahi ta'ala, lan firman Allah taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Surat At-Taubah ayat 128. Ini bentuk kasih sayangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mendakwai kita. Laqad ja'akum, teman-teman teko, kum ing sira kabeh sinten rasulun utusan, min anfusikum saking pira-pira awak dhewe ira kabeh, yakni sesama jenis menungso. Jadi utusan berupa manusia sesama kita supaya bisa menyampaikan. Minkum tegese saking sira kabeh yaiku rupane Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azizun kang abot, syadidun tegese kang abot alaihi ing atase rasul apa ma'anittum kerupakane sira kabeh. Anatukum tegese kerupakane sira kabeh, masyaqqatukum tegese kangelane sira kabeh. Waliko hukum lan tetemune sira kabeh al makruha ing perkara sing gak nyenengno. Tapi Nabi Muhammad itu gak kepengen blas nggih, berat hati ketika umatnya itu menemukan sesuatu kerupakan hidup. Jadi mulane kunci agar supaya hidup gak rupek itu beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, bertauhid. Itu kuncine. Sehingga ketika kita itu diuji oleh Allah berupa kesulitan ekonomi, misalnya tetap hatine, jiwane tetap longgar, gak rupek ngoten maksudnya. Rupek iku engko sing iso ngrasakno rupek, iso ngrasakno sumpek iku atine masing-masing. Wong nek beriman aja didelok saya dari segi banyaknya harta sedikitnya harta, jangan. Mergo nek sampean delok dari sisi sedikit dan banyaknya harta dan kesulitnya kerja, wah iku sulit kerjane, oh berarti dia kurang bertakwa. Seperti itu, ndak ada seperti itu. Maksudnya iku jiwane longgar, jiwane bisa menerima takdir Allah Subhanahu wa taala meskipun diuji oleh Allah berupa kemiskinan, diuji oleh Allah berupa sakit. Jadi orang yang beriman itu diuji, bukan diadab oleh Allah Subhanahu wa taala, diuji di dunia ini, diuji untuk penebusan dosa dan meningkatkan derajat apakah dia benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala atau tidak. Dan jadi gak kepengen ya Nabi Muhammad ngerti nggih awak dhewe ku rupek kan ngoten nggih. Berat nggih. Dan bertemu sesuatu yang tidak disukai, yakni atine ngersulo lah, susah ngoten. Maka wong nek bertauhid, beriman kepada Allah nggih, bertakwa kepada Allah dikei loro iku iso menikmati lorone. Iso menikmati lorone dienggo istighfar, dienggo apa iku? Malah ning kono ngrugohe iku ambek zikir astagfirullah dan lain sebagainya, malah dia menikmati. Nek lorone titik iso menikmati, malah kadang kula niku untu loro nek lagi teng nek tak rasane bebok teng, tapi nek nemen yo nangis. Oh nemen, gak kuat kan masalahnya nek lagi titik ngono dinikmati teng ngoten. Nggih, ambek dienggo wiridan kan ngoten. Carane ngoten, termasuk iku kita harus bisa mensikapi keadaan nggih. Dan kita melihat yang di bawah kita, kadang-kadang kita itu
lagi kesandung sikile pincang sithik sambate ra kaprah padahal ana wong sing gak ndek sikil. Kan ngoten kudune nggih ngawasi sing sak ngisore maneh. Ana wong sing gak ndek sikil kadang iso kerja kan ngoten nggih. Oh ngoten. Nggih. Nggih ngawasi sing sak ngisore kan ngoten. Nah sing sak ngisore engko iso tetep bersyukur alhamdulillah mukur lagi kesandung nggih. Alhamdulillah lagi pilek urung sing ngene iki diimpus ning rumah sakit lho. Malah gak iso aktivitas napa-napa nggih. Sing diimpus ning rumah sakit iki malah ra iso ngaji, ra iso salat jamaah nggih. Kadang salat mbek mbok iku nek wonge gelem salat kan ngoten. Awak dhewe isih iso nggih meskipun pilek kados kula katese saged ibadah isih lancar, isih iso kerja wiring kan ngoten. Cuma kena apa gak ngaji kenane mengko mbeler Pak. Dadi mbeler ya gak saged ngaji, tapi nek mergawe isih saged. Kan ngoten. Gitu. Jadi saking sayangnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam harusnya ketika kita wis beriman bertakwa kepada Allah, apapun yang terjadi yang ditakdirkan oleh Allah kepada kita akan mampu menerima dan dengan lapang dada, hatiku gak merasa sedih, gak ngerasa ngersulo, gitu, tetap menikmati, gitu. Tetap menikmati, tetap bisa bersyukur. Gitu. Bukan ibadah wong gak duwe, ibadah wong susah gak harus sabar tok, enggak, syukur juga nggih. Tetap bisa bersyukur dia dengan melihat yang di bawahnya lagi dia nanti alhamdulillah aku lagi ngene kan ngoten. Nah, masih bisa bersyukur. Mulane miskin sing iso bersyukur iku luwih utama dari kaya yang bersyukur. Nek kaya bersyukur mudah, bisa dia utawa wong sehat bersyukur mudah, tapi wong loro iso syukur, wong sikile misalnya karek sitok iso syukur. Iku dia dengan perjuangan yang berat, dengan keimanan yang kuat lagi bisa bersyukur kan ngoten. Karena dia melihat yang di bawahnya. Lha ngono lho. Jadi iso enak ya. Jadi wong aja kok mbok bandingno miskin sabar kaya syukur apik endi mboten ngoten. Padha syukure apik, miskin nek iso padha syukure kan. Derajate dhuwur, malah itu termasuk jalan cepat menuju surga. Jadi wong miskin niku mlebu dhisik nggih. Saurunge wong kaya nggih. Tapi miskin sing beriman bertakwa, Pak. Miskin wis ngresula iku jenenge kufur nikmat malah. Mergo sak miskin-miskine wong tetep entuk nikmat kanggone Allah SWT gak ngarah ora. Nah nek wong miskin ngresula berarti dhek termasuk kufur nikmat tetepan. Mergo gak ngarah wong gak duwe nikmat gak ngarah nggih. Miskin santai mawon ya. Harisun tur kang lobo, haris iku lobo iku semangat nggih. Semangat nggih, sangat menginginkan nggih harisun nggih. Mulane ning gone syairane sapa? Imam Syafi'i ku alala tanalul ilma illa bisitatin saumbi ka majmu'iha bi bayani. Ilingo enggak hasil ilmu angin 6 perkara bakal tak critakake kumpule kanthi pertelo dukain wa khirsin wastibalin wa bulgutin wa irsadi ustadin wa tulaz zamani kan ngoten. Dadi ning kono apa mau apa iku dukain wa khirsin dukain kudu cerdas. Kudu cerdas. Nah, ini segep sinau men cerdas maksudnya. Dukain wa khirsin semangat ingin mendapatkan ilmu kudu kan ngono. Dan seterusnya itu banyak sampai 6 itu ya. Jadi kita sampai ning kono ana sangune bereng kan, ana gurune, harus kita itu harus bersemangat ana sangune bereng ngaji kuwi. Ya paling gak nek kok Jatirogo ya bensin sak setengah liter mbok sak liter kan ngoten niku sangu termasuk niku nggih. Kuwi termasuk sangu niku. Nggih sangune tetep kudu bondo nggih wong talabul ilmi ku tetep ana bondone kan. Bondo tuku kitab dan lain sebagainya. Kadang urunan tuku dampar bereng. Iku termasuk bondo nggih. Jadi harisun semangat beliau sallallahu alaihi wasallam semangat alaikum ngatasi sira kabeh antatadu nggih ing yen to oleh petunjuk sapa sira kabeh. Jadi beliau sallallahu alaihi wasallam iku saking sayange menginginkan kita menjadi orang yang beriman bertakwa mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala petunjuk tauhid nggih. Bil mukminina kelawan pira wong mukmin raufun tur kang banget welase sadidur rahmah tegese banget welase banget sayange rahimun tur banget sayange.
Jadi Nabi Muhammad sangat sayang terhadap umat. Pengen untuk petunjuk. Kita juga seperti itu ketika kita berdakwah. Kita ingin sekali orang-orang yang kita dakwah itu mendapatkan petunjuk. Mulanya kita harus dengan cara yang halus, dengan cara yang lembut. Ojo dilok-lokno. Kan ngono. Ojo dilok-lokno, terutama dituturi, ojo nuturi di depan umum. Di antaranya apa itu jenenge di depan umum nek sifatnya umum saja gak apa-apa, maksudnya secara pribadi demak umum lho Pak jangan pikir itu gak boleh karena itu termasuk gak halus, termasuk kasar, termasuk mencemarkan nama baik secara wonge yo isin kan. Kayak kita ingin sekali nih sebagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tapi ketika kita sudah berdakwah kok tetap tidak mau ikut, ya ini nanti ada di bawah ini. Fa in tawallau mongko lamun mengo sapa wong kafir, iki contohnya wong kafir ketika kita mendakwahkan kepada orang-orang ahli maksiat, kepada orang-orang ahli syirik, ahli bid'ah, misalnya kita mendakwahkan kok gak diterima nggih. Anil imani saking iman bika lawan sira Muhammad, ini kita dalam rangka mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakul mongko ngucap sira Muhammad hasbiya. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Hasbiya utawi kang nyukupi ingsun, kafi tegese kang nyukupi ingsun iku Allah. La ilaha ora ana ilah kang hak den ibadah iku maujud, la ilaha ora ana ilah iku hakun hak nggih. Illa huwa angin kejaba Allah Subhanahu wa taala alaihi ngatasé Allah tawakal sapa ingsun nggih. Yakni bihi kelan Allah wasiktu. Gumandul sapa ingsun labi gore ora kelawan liyane Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita sudah berdakwah kok wonge gak gelem nampa, kita bergantung saja kepada Allah. Allah sing kei nampa-nampa mbah. Lho aja bergantung wong marai ke kurang pinter lem nyampe nomlane gak ketompo, marai ke gak nganggo duit misalnya. Jangan bergantung juga ning gone misale wah iku wong sugih iku nek tak dakwahi nek kena wah iku kok danane kena dienggo dakwah. Iku kita juga nanti bergantung kepada kekayaan orang kaya. Enggak, kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala kan ngoten nggih. Jangan seperti itu. Wah iki nek nah, seperti itu termasuk nanti kita akan bergantung kepada kepinteran, bergantung kepada apa itu kekayaan, ya, harta dan lain sebagainya. Kita enggak boleh. Kita bergantung pada Allah Subhanahu wa taala ketika kita berdakwah. Nggih, tapi kita tidak bergantung nggih, tidak bergantung. Nah, itu masalah tauhid nggih. Yo memang Rasulullah juga berdoa kepada Allah antara dua Umar nggih. Ternyata Umar bin Khattab nggih. Iku berdoa minta kepada Allah Subhanahu wa taala, kan tetap bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Enggak maksudnya iku kita iku kadang-kadang kan ngandalno harta nggih. Alah nek sing dakwah wong kuwi yo bener wong doa anut kan ngoten. Karena apa? Karena hartanya kaya. Itu hanya sunatullah saja. Sunatullah itu tidak boleh kita bergantung di situ. Ya, itu masalah tauhid. Ya sudah kita dakwah saja, gak diterima, ya gak apa-apa, kita sudah lepas dari tuntutan berdakwah karena kita punya ilmu, punya pengetahuan. Ketika diterima alhamdulillah itu juga menjadi amal jariah kan. Wa huwa utawi dia Allah iku Rabbul Arsyil Azim nggih. Rabb yakni pencipta nggih, pencipta arsy kang agung nggih. Jadi khosohu nggih nertetokake sinten Allah hu ing nglafat arsy bidzikri kelawan den sebut li'annahu krana sak temene arsy iku adamu luwih gedhe. Iku adzamul makhlukati luwih gedhe-gedhene makhluk. Dadi makhluke Allah paling gedhe iku arsy. Makhluke Allah paling gedhe iku arsy. Arsy iku gedhene iku tidak terhingga nggih. Sampeyan gak iso ngitung cara diitung arsy iku gedhene. Saiki diitung kok langit sik nggih. Langit iku dari langit dunia ke langit berikutnya itu perjalanan 500 tahun, gitu. Antar langit perjalanan 500 tahun. Berarti gedhene sak pira langit sak pitu niku. Langit sak pitu dibandingno kursi nggih. Wasi'a kursiyus samawati niku iku kaya hanya sekedar 7 dirham nggih. Dadi uang dirham niku diuncalno ning gone padang sing luas.
Padang sing luas sing gak bertepi ngono iku, sing melingkar luas ngono. Sakmono iku kursi ambane sakmono iku dibanding langit sing perjalanane wae setiap sampai 500 tahun. Kursi sakmono. Kursi dibanding ares kaya hanya sekedar gelang dari besi diuncalno ning padang sing luas. Arsy Allah sak pira gedene. Seperti itu. Jadi gak bisa bayangkan. Kita gak bisa membayangkan besarnya arsy. Nah, besarnya seperti mulane disebut arsy padahal Allah itu bukan Rabbul Arsy saja nggih. Rabbul Alamin kan ngene. Rabbul Alamin. Semua alam termasuk arsy. Tadi disebut arsy karena arsy itu paling besar. Arsy itu paling besar di antara semua ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Alam kali arsy lebih besar arsy. Non? Alam kali arsy. Mboten nek alam itu semua selain Allah Subhanahu wa taala. Termasuk bumi, langit, arsy sendiri itu juga alam seperti itu nggih. Alam itu selain Allah Subhanahu mulai Rabbul Alamin, Rabb pencipta semesta alam, semua alam yakni semuanya. Selain Allah Subhanahu wa taala itu selain Allah Subhanahu wa taala termasuk kita termasuk alam ya selain Allah Subhanahu wa taala. Manusia, jin, langit, bumi, kursi, aras, air, semuanya kan apa itu termasuk alam. Lane Rabb apa alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi Rabb semua alam kabeh. Nah, arsy termasuk. Kenapa di sini arsy yang disebut? Karena arsy itu yang terbesar di antara seluruh ciptaan Allah, di antara seluruh alam yang terbesar arsy itu ngoten nggih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi riwayat saking Abu Hurairah, qala ngendika sinten Abu Hurairah, qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La taj'alu aja ndadekno sapa sira kabeh buyutakum. Iki hadis ini sering tak sampaikan tapi iki sekarang sudah menginjak hadis ini iki. La taj'alu aja ndadekno sapa sira kabeh buyutakum ing pira-pira omahe sira kabeh kuburan ing kuburan. Jadi sabdane Nabi, janganlah kalian menjadikan rumah-rumah kalian sebagai kuburan. Piye maksudnya? Aku nek mati pendem njero omah ngoten mboten. Maksudnya janganlah kalian nggih mengosongkan rumah kalian dari sholat sunnah, dari doa, dari membaca Al-Quran dan lain sebagainya. Nggih. Janganlah rumahmu itu sampai kosongkan dari sholat sunnah. Nek sholat wajib kecuali nek ketinggalan jamaah, misalnya tidak masalah. Misalnya sampai Tegal, traktor, bareng wis ning Tegal adoh lor adoh kidul kan gak termasuk lokasi tetangga masjid. Nek tetangga masjid kan wajib. Nggih. Dene nek pas tengah Tegal tengah perhil gak wajib dhek. Nggih. Ketika sampean mulai nggih wis wis lewat waktu nek gak ngemeno sengaja nggih. Wis memang pekerjaane traktor misalnya nang tengah adu. Nah, iku sampean tetep salat ning omah kan. Atau salat ning masjid juga boleh. Ya, maksudnya salat ning omah mungkin ditunggu bojone jamaah ning omah kan saged tetep untuk nilai jamaah nggih. Ambek bojone ning omah tinggu salat omahe nggih. Tapi intine omah iku dienggo salat sunnah nggih. Intine omah dienggo salat sunnah bahkan kesunahane ning omah duwe tempat salat khusus nggih. Nggo salatan ning omah iku nggih. Mushola dhewe khusus untuk salat di rumah. Nggih, para sahabat Nabi minta kepada Rasulullah untuk salat di rumahnya. Jadi ketika bangun rumah Nabi diundang untuk salat sunnah di rumah. Ketika tempat sing dinggone salat Nabi mang dienggo mushola karo sahabat tersebut ning omah dienggo tempat salatan seperti itu. Jadi memang kudune ngoten. Napa? Ya ini tempat dia sebelum tempat salat. Yo itu enggak ada contohnya nggih. Ora usah ngundang Pak Ustadz takon salat sunah nang omahku. Engko tepake tak nggo salat terus mboten. Itu sahabat Nabi iku enten. Wallahu taala alam sing penting hampir menyamakan ustadznya kados. Mboten nate pireng kula mboten nate pireng. Nek Nabi Muhammad dulu seperti itu nggih. Nek wis gak ono Nabi Muhammad, sahabat-sahabat tabiin juga enggak seperti itu. Dadi nek wis gak ono ya nggawe dhewe ngoten mawon kan. Iku hanya ngalap berkah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Nggih. Jadi la taj'alu buyutakum kubura maksudnya omahmu aja kosongno sangka ibadah-ibadah termasuk baca Al-Qur'an, salat nggih, dan doa di rumah nggih. Wala taj'alu qabri 'idan.
Ya iki sing la taj'alu buyutakum kubura memang nunjukno nek kuburane sepi, kosong sangka ibadah nggih. Jadi syaratnya ngoten nggih, kuburan itu kosong sangka ibadah nggih, kecuali ibadah khusus yang sudah disampaikan dan dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala taj'alu qabri idan. Lan aja ndadekno sapa sira kabeh qabri ing kuburan ingsun idan ing tempat hari raya, tempat perayaan. Tempat perayaan. Non? Ya semacam haul. Haul itu termasuk perayaan kuburan. Itu dilarang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki larangane. Endi larangan haul iki larangane? Wala taj'alu qabri idan. Aja ndadekno sapa sira kabeh qabri ing kuburan ingsun Nabi idan ing hari raya. Ya hari raya ning kene iki maksudnya berarti piye? Janganlah kalian menjadikan kuburku sebagai tempat nggih. Kunjungan bersama kan bareng-bareng nih jeneng hari raya kan ya. Secara rutin ya, perayaan baik setiap minggu maupun setiap bulan maupun setiap tahun ya. Setiap minggu juga setiap minggu rame-rame nggak perayaan yang kuburan kono ya. Rombongan nggak acara setiap bulan misalnya rombongan nggak acara tertentu di situ ya. Untuk semisal melakukan sholat di situ atau melakukan doa bersama di situ dan lain sebagainya gitu. Itu termasuk menjadikan kuburan sebagai id. Maka id ini hari id kita kan setiap setahun gitu. Setiap setahun hari Idul Fitri, setiap tahun Idul Fitri dan juga hari raya Idul Adha gitu. Di situ ada doa-doa, di situ ada sholat, ada khutbah. Bisa jadi nek sampean ning kono ana ceramahe bareng, acara hol kan ana ceramahe bareng. Ono pengajiannya hampir sama saja seperti itu id menjadikan hari raya nggih. Ada nggih dalile nggih. Nggih la taj'alu wis dilarang oleh Nabi Muhammad SAW. Kuburane Nabi mawon dikei acara id nggih semacam hol dilarang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apalagi kuburan selain kuburan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho tak kira bab masalah kuburan wis bar, ternyata masih nggih. Kula supe kemarin gitu. Ternyata iki saya bahas kuburan ternyata gitu. Tapi jelas dari seperti itu. Kenapa? Kalah ambek adat, Pak. Kalah ambek adat kebiasaan yang sudah berlaku gitu. Alasannya kan kita wallahu taala alam gini masalah gitu. Iku masalah hidayah urusan Allah Subhanahu wa taala. Wa sallu alayya. Iku rak sing akale urip, Pak. Akale urip, akale normal nggih. Akale urip nggih. Tapi nek sing akale tertutup, imane tertutup, nggih mboten saged nampa. Sampeyan dalile nganti tumpuk 10 nggih nganggur. Iku lah dalil konggone ustatem, konggone mbahku ngene kan ngoten. Ngoten dadi iku masalah hidayah nggih. Hidayah taufik. Itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Kita doakan saja ketika orang enggak mau, kita doakan saja. Orang mencemooh kita doakan saja. Wis anut Rasulullah lah, mencontoh Rasulullah. Enggak usah galak-galak, didongakno malahan kan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan beliau dilempari malah didoakan semoga anak turunnya tadi nanti masuk Islam. Semoga mereka-mereka sekarang yang mencemooh kita, yang mengatakan kita Wahabi dan lain sebagainya nggih. Aliran keras yang ngarani sing aliran teroris dan lain sebagainya, mudah-mudahan mereka besok mendapatkan petunjuk, mendapatkan hidayah. Kalau tidak mereka mungkin anak cucu mereka. Kita mencontoh Nabi dalam hal yang seperti itu nggih. Di dalam hal berdakwah nggih. Wa shollu alayya lan sholawat sapa sira kabeh alayya ing atase ingsun. Dikongkon maca sholawat ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna sholatakum mongko sak temene sholawat sira kabeh iku tablughuni nyampe apa sholawat sira kabeh ni ingsun haitsu kuntum ing dalem sekirane ning ndi wae kuntum ana sapa sira kabeh nggih. Dadi sampean selawat ning ndi nggonem nyampe tok nggonku terus Nabi Muhammad sallallahu alaihi nyampe dijawabi karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selawat dan salam. Nyampe dan dijawab oleh Nabi Muhammad ning ndi wae. Iki menunjukkan apa? Menunjukkan awake dhewe gak butuh nggih. Gak butuh apa? Gak butuh mendekat ning gone kuburan Nabi, gak butuh. Nggih, gak butuh meskipun niku ziarah Nabi termasuk keutamaan. Tapi enggak harus setiap saat, enggak harus kita berusaha keras setiap saat, setiap apa? Sesering mungkin datang tidak.
nggih. Meskipun kita ada di sana, terus Rasul piye wis leh pokoknya aja dadekno kuburanku sebagai tempat perayaan nggih. Yakni kowe berencana bareng-bareng ning kono maca selawat wae ning aku. Nendi wae maca selawat gak harus datang ning gone kuburanku, wis nyampe ning gone aku terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kurang penake piye? Lah iki termasuk kenikmatan bagi wong sing aduh termasuk ning Indonesia. Sampean gak usah apa Pak? Gak usah aduh-aduh mara rono iki sampean ngucapno selawat salam ning gone Nabi Muhammad dijawab karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dapat pahala didoakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sholawat yang sesuai syariat intinya ngoten mawon nggih. Nggih, sholawat Ibrahimiyah. Justru masalah sholawat kan itu kados wingi nek jagat sholawat. Wah, niku namine sholawat acara, ngoten nggih, sholawat acara nggih. Nggih, sholawat acara. Ya kita yang dimaksud Nabi ya sholawat yang ada pada zaman Nabi tersebut seperti itu nggih, yang mendapatkan pahala yang dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Jadi fa inna sholatakum tablughuni. Jadi ning kene masuk apa sholawat kalian akan sampai kepadaku terus Nabi nggih. Sama halnya kalian jauh cara manane ngono, sama halnya kalian jauh ataupun dekat. Aduh sik bareng sampai. Jadi gak usah ngemeno setiap bulan misalnya rono rombongan atau setiap tahun rekoso rono rombongan misalnya dekat nggih, maupun jauh nggih. Dari kuburku tetap nyampe terus Nabi Muhammad SAW, sehingga kalian tidak perlu mengunjunginya secara rutin, gak perlu mengunjungi terus menerus nggih. Gak perlu nggih. Nah, sekali tempo kita ziarah rono tapi gak harus sholawat yang ngenteni salam yang ngenteni rono gak harus. Dimanapun kita berada tetap membaca sholawat salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejauh apapun nyampe. Bahkan di riwayat-riwayat nerangno ono malaikat sing berkeliling ya untuk menyampaikan salam dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Warwatuhu thiqatun, perawinya sikoh nggih. Hadis ini sahih nggih. Hadis sahih kok ya wis penak to iki mang apa hadis tentang apa? Tentang bahwa omah iku dipenging kosong sangka ibadah. Dan isyarat bahwa kuburan itu kosong dari ibadah kecuali ibadah yang ditentukan Nabi Muhammad SAW nggih. Lho, hadis sahih. Ambek larangan dari Nabi gak oleh ngadakno hari raya perayaan di hari-hari tertentu sebagai semacam hol, ngoten nggih. Semacam hol kan apa diarani hol? Karena itu perayaan Id yang dilakukan setiap satu tahun. Hol kan 1 tahun. Mulane sebagaimana zakat kayak kan termasuk ada hol. Hol itu ada putaran satu tahun. Mulane dinamakan hol nggih. Nama asline iku Id. Perayaan. Perayaan setiap tahun dinamakan haul seperti itu. Jadi ono dalile. Iki gak Id iki. Hadisnya kan Id kan ngono. Iki haul. Sama saja. Iku hanya menamakan selain namanya nggih. Tunggale Homer dijenakno jamu. Nggih, saiki ono rokok dijenakno madu hitam. Iya cah. Wong karuan racun dijenakno madu hitam. Iki jane yo gak tepak ngono jane, aja ngono lah. Aja ngono jenenge kok madu. Madu iku sesuatu sing bisa mengobati sesuatu sehat iki, lambang sesuatu yang sehat. Lho kok dijenakno ning rokok. Padahal ning kono madu hitam membunuhmu. Kok ana madu membunuhmu piye? Iki piye? Aku iku kaget aku, kan ra roh gambare ana tulisane madu hitam iki opo to? Yo gak denger aku asline maune. Tak kira memang saya kan usum herbal, tak kira memang jualan herbal madu hitam kan ngono kan. Ndadak ternyata rokok kan ngono. Ya? Sembola. Nggih. Apa? Taruhan sedekah bergilir darane. Oh. Jeneng memang apa iku dirubah nggih, dirubah jenenge. Nah, kemaksiatan istilahnya diperhalus. Nggih. Riba dikatakan bunga. Padahal bunga itu indah.
kan ngono. Bunga itu indah, riba dikatakan bunga nggih. Nah, pelacur dadi PSK, mosok pelacur dadi pekerja. Iki piye kan ngono. Nek pekerja engko akhirnya ana sertifikate iku. Mon, nggih, mon nggih. Dadi intine ngoten nggih, intine ngoten. Dadi Hol itu hanya penamaan karena hari raya yang dilakukan setiap tahun nggih. Kenapa Hol dikatakan sesuatu yang dilarang oleh Nabi Muhammad SAW? Karena Hol itu hakikatnya perayaan. Larangan dalile wala taj'alu qabri idan. Janganlah engkau jadikan kuburku sebagai tempat perayaan. Berarti sama saja dinamakan Hol ataupun yang lainnya tetap itu namanya perayaan. Jadi jangan dirubah-rubah. Dirubah namanya gak apa-apa tapi hakikatnya tetap perayaan. Ngoten nggih. Wa Ali bin Husaini radhiyallahu anhu annahu ra'a rajulan. Wa Ali bin Husain lan den riwayatake saking Ali bin Husain yakni buyute Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni Zainal Abidin nggih. Tokoh utama tabi'in niki. Beliau meninggal tahun 93 Hijriah. Nggih. Anake Husain bin Ali nggih. Termasuk cucune Husain sing cucune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih. Ali bin Husain nggih. Dene sang Ali bin Husain, yakni Ali Zainal Abidin sing terkenal kuwi. Radhiyallahu anhu annahu saat temene Ali bin Husain iku ro'a ningali sinten Ali annahu saat temene kelakuan nggih. Iku ro'a ningali sinten Ali bin Husain rajulan ing wong lanang. Yaji ukang teko sapa rajul ila furjatin maring celah. Furjah iki lubang di dinding. Maring celah. Bulungan. Kanat kang ana apa furjah inda qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah ciling apa iku apa mang? Celah nggih, celah di dinding kuburan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuburan Nabi Muhammad kan didindingi mergo kan di situ apa iku berdekatan dengan masjid to. Jadi ada dindingnya ana celahe. Inda qabrin Nabi sallallahu alaihi fayadkhulu mongko mlebu sapa rajul fiha ing dalem celah mau. Desel ning kono nggih, ning celah. Seolah-olah nek gak ning celah gak ketok ora nyampe kan ngono. Seolah-olah kan seperti itu. Padahal terus Nabi ki mang hadise ning ndi wae nyampe. Gak ono masalah sebenarnya nggih. Fiha ing dalem celah mau. Fayad'u mongko ndonga sapa rajul. Ndonga golek tempat sing ana bulungane sing tuk kuburane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, muga seolah-olah nek gak ngono gak tuk. Fayad'u mongko ndonga sapa rajul fanaha mongko nyegah sapa Ali Zainal Abidin mau hu ing rajul mau dicegah dipenging. Oh, ulama GBN tegas roh ngono kula dipenging. Mulane saiki ana polisi tukang jaga. Dipenging nek roh ngono. Iya ngono. Ya mbok kaya apa cara kono iki dikuasai wong-wong anu ternyata Allah meredoi dikuasai oleh orang-orang yang seperti itu nggih. Jadi dilarang. Nyekli dinding-dinding. Ya bener iku. Ora usah ngono-ngono nggih. Wong ora tok kuburane wae ketompo, gak tok kuburane Rasulullah wae dijawab karo Rasulullah kok. Kok repot-repot kan ngono. Fanaha mongko nyegah sapa Ali Zainal Abidin hu ing rajul mawaqala ngendika sapa Ali Zainal Abidin. Ala apa ta ora hadis hukum nyritani sapa ingsun kum ing sira kabeh. Apa ta ora nyritani sapa ingsun kum ing sira kabeh hadisan ing hadis. Sami tukang ngrungu sapa ingsun hu ing hadis min abi saking bapak ingsun, yakni saking Sayyidina Husain. Sayyidina Husain. An jaddihi saking mbahku yakni saking Sayyidina Ali an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, iki riwayat sing bagus iki. Riwayat ahli bait langsung kabeh kan ngono. Luar biasa niku. Mereka iku lho saiki kok sing ngaku-ngaku habaib kadang kok malah senengane sing rada ngono sebagiane lho nggih. Ora ngarani kabeh kula. Mungkin sebagian besar mungkin tapi sebagiane ora kabeh. Padahal Ali Zainal Abidin ketat nggih. Mlebune lubange wae gak oleh. Saiki kadang-kadang ana sing muden malah ngelus-ngelus
Dinding-dindinge dilus-elus. Nggih. Ning nggone kuburane wali wae pathoke dilus-elus kan wonten malahan. Oh, malah parah kan ngono. Padahal iki ning celahe tok dilarang oleh buyute Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Buyut nggih namine bar putu niku buyut nggih. Buyut nggih. Nabi, Ali, Wis ora ndeng. Nggih. Ali neh. Nggih. Jenenge Ali. Nggih to. Kala nggih, kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tatahidu kaya dhuwur mang, la tatahidu aja dadekno sapa sira kabeh kubri ing kuburan sun idan. Ing hari raya nggih. La tatahidu kubri idan aja dadekno sapa sira kabeh ing kuburan ingsun idan ing hari raya. Wala buyutakum kubura. Wala lan aja dadekno sapa sira kabeh buyutakum ing omahe sira kabeh kuburan ing kuburan. Nah. Dalile niki dalile menging iku. Ali Zainal Abidin nggih. Tokoh yang luar biasa nggih, yang terkenal luar biasa niku dalile niki. Kanggo menging wong ndonga ning nggone kuburan Nabi masuk ning celah. Lah saiki iki umpama dienggo dalil malah luwih dahsyat sajane ning nggone wong sing ning nggone kuburane wali sing ngelus-ngelus pathok. Iki wis cukup asline. Iki wis cukup, wis ora usah kakean dalil wis cukup ngono lho. Nggih. Wa shollu alaihi lan salat sira kabeh alaihi ngatasé ingsun fa inna taslimakum mongko sak temene nggih selawat sira kabeh iku laya beluguni nggih. Temen-temen bakal nyampe apa salat sira kabeh ni ingsun aina kuntum ing dalem endi wae kuntum ana sapa sira kabeh. Wis ning endi wae kretuk, ora usah nek mlebu-mlebune celah. Ora usah sik ndesek, ora usah nek ngantek ngusap ning endi wae tok ngono. Terus Ali Zainal Abidin ngono. Ora usah kowe nyumpel-nyumpel ning ngene celah. Rawahu fil Mukhtarah nggih. Wa Ahmad. Wa Imam Mukhtarah iku kitab sing ning kono kumpulan hadis-hadis nggih yang dikarang oleh ulama mazhab Hambali. Iku Mukhtarah jenenge kitabe. Diriwayatkan juga Imam Ahmad nih. Jadi Mukhtarah itu penulisnya Muhammad bin Abdul Wahid Al-Maqdisi Al-Hambali, mazhab Hambali. Mestinya ya, kalau sudah tahu Nggih. dari atau hati seperti ini kan Zainal Abidin dan sebagainya, Nggih. kan nanti nyampe ke Syiah. Nggih. Syiah itu sangat mengagumi makomnya Husain berseluruh dunia. Kalau kita lihat itu kan berjuru-juru anak yang membuat seperti Paul Irak. Nggih, wallahu taala alam nggih. Memang hidayah itu milik Allah Subhanahu wa taala nggih. Pokoknya sing dalile hadis nggih sahih lah, terutama hadis-hadis yang diajono tentang kuburan-kuburan, tentang ngalap-ngalap berkah, wis langsung dicap wahabi dan sesat ngoten nggih. Mbon mboten napa-napa, wis mboten ndongakno mawon mboten napa. Kula didarani sesat nggih monggo, mboten napa-napa didarani mawon nggih. Didarani mawon, sing penting mboten nggih. Nggih. Dan bahkan itu betul pejabat. Nggih. Dianggap itu sebagai pariwisata. Nggih. Daya tarik dan sebagainya. Kan mereka bukan orang-orang pintar. Iya, kalau hal yang seperti itu harusnya kan memangnya kan masalah ini kenapa didukung oleh pejabat, karena memang mayoritas masyarakatnya seperti itu. Mayoritas masyarakat itu mengagungkan kuburan, sehingga nanti Allah juga menjadikan yang jadi pejabat juga mengagungkan kuburan seperti itu. Jadi itu hal yang biasanya seperti itu. Ya kita berdoa dan berdakwah dari nol, yakni dari pengajian-pengajian. Suatu saat nanti ketika masyarakat sudah mayoritas bertauhid, insya Allah hal yang seperti itu hilang dengan sendirinya. Semakin sepi, nah, semakin berat semakin sepi. Saiki kalong jenengan, kalong ne kan sesuai sepi. Insya Allah nek gak sepi ya memang itu sudah takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Memang ada kesyirikan dan ada tauhid. Yang tugas kita hanya berdakwah saja.
Fihi masailu fihi ku tetep dalil iki bab masailu ta pira-pira kesimpulan alula ta kang pertama tafsir ayat baroah. Tafsir ayat baroah yakni laqad ja'akum rasulun min anfusikum tadi nggih. Yani bahwasanya Nabi SAW itu nggih sangat sayangnya tidak ingin umatnya susah, yakni susah dunia akhirat karena tidak bertauhid, terutama yang beliau takutkan tentang kesyirikan. Karena kesyirikan itu meskipun syirik asghar itu termasuk setara dengan dosa besar, bahkan di atas dosa besar. Sehingga Rasulullah takut sekali nggih. Inna akhwafa ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Nggih, sesungguhnya yang paling aku takutkan kepada kalian adalah syirik asghar. Jadi Rasulullah takut sekali karena syirik asghar itu nanti akan membawa ke neraka nggih. Meskipun tidak kekal, tapi membawa ke neraka. Nggih. Bahkan di riwayat-riwayat itu si wong syirik itu pertama kali masuk neraka malahan. Syirik itu pertama kali masuk neraka malahan. Di antara orang-orang yang beriman, syirik asghar niku lho nggih. Ya ini wong sing berbuat maksiat, dosa gede tapi gak syirik asghar, itu malah dhisik sing syirik asghar masuk neraka seperti itu. Maka syirik asghar itu di atas dosa besar dosane ngono. Itu padahal syirik asghar itu terus arya terus ya ngono awak dhewe yo kecantolan syirik asghar terus kan. Lan istighfar sing akeh angger bar mongso bar pamer yo istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala njaluk perlindungan Allah Subhanahu wa taala ben gak riya maneh kan. Dene kok riya maneh yo istighfar maneh. Sing penting sadar terus ngoten. Atsaniyatu ta nomor loro ib'aduhu ummatahu an hadzal khima ghayatal bu'di. Menjauhkannya Nabi Muhammad SAW ummatahu ing umate Nabi Muhammad SAW an hadzal khima saking iki larangan ghayatal bu'di nggih. Sejauh-jauhnya nggih. Jadi dijauhkan oleh Nabi sampai jangan menjadikan hari raya. Hari raya itu sebenarnya gak sampai syirik sebenarnya. Hanya menjadikan hari raya di situ terus nang kono seneng-seneng. Nah kan sebenarnya enggak sampai syirik tapi ku jalan menuju syirik akbar nantinya kan. Mulane dijauhkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua pintu-pintu menuju situ dijauhkan. Wis ra usah sering teko ning kuburanku. Wis to maca selawat kondi wae, salam kondi wae tok aku. Nabi Muhammad ngatain ngono untuk menjauhkan dari kesyirikan tentang kuburan. Mergo kuburan iki awal kesyirikan itu ya kuburan orang soleh dulu mego kan mulai zaman Nabi Nuh awal kesyirikan kan kuburan orang soleh itu rentan sekali nggih. Dibanding kemarinnya dibanding kesyirikan ning gone sendang ning gone wit gedhe iku sing paling rentan paling berbahaya iku syirik kuburan orang soleh. Mulane diperingatno oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asali satu tekan nomor telu dzikru khirsihi alaina wa rafatihi wa rahmatihi nggih. Penyebutan tentang nggih sangat inginnya Nabi Muhammad SAW terhadap kita nggih. Ingin ya bahwasanya kita itu mendapat petunjuk tadi wa rafatihi wa rahmatihi dan welas asih Nabi dan sayangnya Nabi terhadap kita. Sayang sekali disayang asline awak dhewe wis gak usah sering-sering ning kuburanku maca salat kumurak marek tok aku itu termasuk disayang kalau Nabi Muhammad SAW digawe genah, digawe gampang tur gak menjadi kesyirikan kan penak isan. Ar-rabi'atu ta kono papat nahyu an ziyarati qabrihi ala wajhin mahsusin. Jadi larangannya beliau nggih dari ziarah kubur ala wajhin mahsusin nggih dengan cara tertentu yakni apa? Mendatangi beramai-ramai setiap saat. Itu secara khusus setiap tahun, setiap minggu, setiap bulan, selapanan misalnya. Itu dilarang oleh Nabi Muhammad SAW. Jadi ziarah kubur padahal ma'an naziratahu min afdhalil a'mal. Padahal nggih ziarah kubur Nabi itu termasuk utama-utamanya amal. Tapi karena Nabi dilarang dengan cara khusus. Ziarah-ziarah saja ketika kita ke sana, tapi dilarang secara khusus. yakni kayak memang menjadikan perayaan dilarang Nabi Muhammad SAW. Padahal keutamaan bahkan langsung dijawab langsung Nabi langsung ruhe dibalekno karo Allah ketika sampai ning kono. Sampai ning kono nyalami Nabi iki langsung Nabi ruhe dibalekno Allah langsung jawab sampean. Lho, luar biasa Abdul niku. Cuma yang khusus ziarah kuburan Nabi kuburan wali. Maksudnya kuburan wali mboten piye? Yang dikhususkan ibadah utama itu termasuk ziarah kan kuburan Nabi. Nggih, termasuk ziarah kubur secara umum juga utama sebenarnya nggih. Sama saja sebenarnya nggih. Cuma kan bedane ya tetap ada bedanya kan seperti itu.
min afdholil amal. Ziarah kubur secara umum kan memang afdholil amal juga karena mengingatkan kita kepada kematian. Kan seperti itu. Fazuruha, terus Nabi menziarah lah, kita dapat pahala di situ. Dapat pahala salame wong ahli kubur memang kan keabdulan juga. Semua ahli kubur sampean salame kan jawab salam semuanya. Padahal ahli kubur yang muslim piro ning kono. Kan ngono. Wong ning kene ki mang kabeh mbok jawab salam mbok ora kok salam kan ngoten. Tapi nek kuburan kadang enek sing lali, ora jawab perkara mungkin sibuk apa kan ngono. Tapi nek kuburan gak ono, semuanya menjawab nek kuburan. Mulane ziarah kubur, tapi aja dengan cara khusus iki mau, nggih. Khususno nggih. Anak-anake, bojone, tanggane dijak bareng-bareng setiap Jumat misalnya. Iku wis menjadikan perayaan. Ngene. Setiap menjelang hari raya. Iya. Ya yang penting gak perayaan, mungkin gak sempat bluas terus ngemeno. Pas pulang kampung pisan kan lain halnya nggih. Yang penting tidak menjadikan id nggih namanya. Pas pulang kampung terus ziarah ning gone kuburane mbok wong pulang kampungnya setiap bodo tok. Misalnya kan ngoten nggih. Tapi doane terus setiap saat didoakan orang tua niku kan ngoten. Setiap saat seingat nggih. Mulane kula niku kadang mboten apa ndamel acara-acara kanggo wong tua sing meninggal niku saumpama diseneni keluarga liyane niku ayo akeh-akehan saiki akeh-akehan ndongakno. Mulane ngono akeh-akehan ndongakno sampeyan ketok sing akeh ndongakno niku sapa iku ketok kan ngoten, tinggal ngoten nggih. Mulane kita iku misale kalah juga dari sisi harta, ya kita iku jangan sampai kalah dari sisi amal. Jadi wong iku nek sampean roh wong sugih amale sregep, sampean kudune luwih sregep meneh. Ngono. Jangan tak kalah kan ngono. Nek kula dongakno terus tiyang sepuh kula niku, dongakno terus. Iya setiap ingat nek kula setiap ingat, Asadi satu utawi kang nomor 6 hathu alan nafilati fil baiti. Asadi satu nggih. Oh, iya tok kono. Al khamisatu tekan 5 nahyu anil iktsari minaz ziarah nggih. Larangannya Nabi dari memperbanyak ziarah, yakni dengan cara tadi menjadikan id, sering-sering. Jadi dilarang Nabi sering-sering, cukuplah sekali tempo ziarah neng kuburanku, terus untuk salat dan salam dimanapun kalian berada, ngoten nggih. Oh gak harus datang, nek harus datang kan berarti sering-sering kan. Asadi satu tayang nomor 6 hatu alan nafilati fil baiti nggih. Anjuran Nabi Muhammad SAW alan nafilati atas sholat sunnah fil baiti di rumah. Dianjurkan kita sholat sunnah di rumah, terutama wong sing kewajiban sholat di masjid, sholat jamaah di masjid, yakni tetangga masjid. Iku sing luwih apik sholat sunnahnya malah ning omah. Qobliyah ba'diyah sing paling apik ya ning omah malah. Jadi sholat 2 rakaat dulu di rumah, terus datang ke masjid. Nek ternyata urung qomat, sholat tahiyat masjid. Tuh, sholat qobliyah di rumah. Engko ba'diyah sing apik ya di rumah, meskipun di masjid juga boleh. Meskipun di masjid juga boleh. Nggih, mulai lagi sholat ba'diyah misalnya. Hal yang seperti itu nggih. Itu yang terbaik. Tapi wong bar tok omah langsung buk. Ya ngono ku wonge masing-masing nggih. Toma langsung buk ngantuk wisan jam-jam ya ngono kan. Asabiatu takanan pitu annahu nggih. Mutaqarrirun indahum annahu la yusalla fil maqbarah nggih. Anna bahasanya mutaqarrirun nggih telah menjadi ketetapan indahum di sisi para sahabat annahu bahasanya la yusalla nggih. Fil maqbarah tidaklah sahabat itu perlu nggih berziarah di kuburan untuk membaca sholawat. Jadi wis menjadi kebiasaan para sahabat nggih untuk membaca sholawat dan salam, nggak harus datang ke kuburan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Cukup sekali tempo ziarah nggih. Terusan apa niku sekali tempo ziarah terus sholawat dan salame sesering mungkin dimanapun berada nggih. Atsaminatu ta'ikan nomor 8 ta'liluhu dzalika bi anna sholatar rajuli wa salamahu alaihi yablughu wa in bauda. Alasannya
alasan tidak menjadikan id nggih, sering-sering datang ke kuburan nggih, bahwasanya sholawatnya seorang rajul ya bi anna sholata rajuli, bahwasanya sholawatnya seorang rajul wa salamahulan salamnya seorang rajul alaihi ngatasé nabi iku ya blughuhu nggih, nyampe apa sholawat dan salame rajul hu ing nabi wa in bauda lan senajan aduh fala hajata mongko ora ana kebutuhan iku maujud ilama maring sesuatu ya tawahamuhu kang nggih menduga nggih hu ing ma sapa man wong aroda kang ngarepake sapa man al qurba ing mendekat. Jadi juga membutuhkan mendekat. Jadi wong nek ape salat salam nabi yo kudu mendekat, nek ape apa iku afdole yo kudu mendekat, enggak harus seperti itu nggih. Dari jauh pun nyampe nggih. Atas yang atutai kang nomor 9 kaunuhu sallallahu alaihi wasallam fil barzah nggih. Bahasanya Nabi SAW di dalam barzah iku tu'radu nggih, ditunjukkan alaihi ing atase nabi apa amalu ummatihi, amale umat nabi fi sholati wassalami alaihi, di dalam masalah amalan sholawat dan salam terhadap Nabi Muhammad SAW. Tapi ketika kita sholawat dan salam dimanapun kita berada Nabi ku ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diduhno. Mulane awake gak tau perlu Nabi lah sumben ning hari kiamat Nabi Muhammad iso kenal awak dhewe. Ketika kita membaca sholawat dan salam iku diduhno karo Allah Subhanahu Wa Taala. Lho enake ning kono salat dan salam iku amalan yang mulia, yang luar biasa nggih. Itu ibadah yang tidak boleh ditinggalkan, bahkan ditaruh oleh Allah di dalam sholat, karena itu tidak boleh ditinggalkan. Ditaruh di dalam sholat yang namanya sholawat. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang sering bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW, sholat dan salam kepada Nabi Muhammad SAW, ataupun seandainya tadinya belum sering, setelah pengajian ini mudah-mudahan pengajian yang barokah sehingga kita menjadi sering bersolawat dan salam kepada Nabi Muhammad SAW, sehingga kita termasuk orang-orang yang dikenal Nabi Muhammad SAW dan didoakan oleh Nabi Muhammad SAW lewat jawaban salam tersebut. Okay? Wallahu ta'ala alam, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.